Ow. Kalau barusan Edward tuh nahan bingung, tapi nggak bingung banget. Ya masih anget-anget doang.